try to explain the rule previously uh, using either or nor neither to tell you that when they come with singular subject the verb must be singular and then i also told you that when these words come with a singular subject where you have a singular and a plural subject the verb would take the form of the subject close to it and that was why I, what i was trying to explain uh, previously now this kind of concord rule is what we call proximity concord there is a rule of concord which states that the noun closer or closest to the verb determine the verb this rule is called the proximity. concord it is called what the proximity concord proximity means nearness that is how close is it how close proximity means closeness nearness to it so if you have singular subject like either he or i am mistaken neither you nor he is neither you you know you would have taken your he would be he is right so if this statement had become he or you it would be uh, to blame it would be he or you uh, because you ordinarily would take what uh, right so were not considering this other subject but our attention is to these because of the neateness of this subject to the verb. that is the explanation neither you nor he is to blame. the verb is not concerned about this subject you know why. because the distance is too much but rather it will consider this other subject he which is close to the verb which is close to what the verb so the verb will consider the subject that is very close to it and he in this case is the subject so if we have the boy or the girls the verb that will come because this is going to be her home the reason being is that. The verb is not concerned about the first subject. It's not concerned about the first subject. It's concerned about guess, which is the second subject. Because it is the closest to read. So proximity concord has to do with closeness, nearness. That's why we call it proximity. It is common with the correlative pronoun either or neither no. So when the subject join by or nor of a different person the verb agree in person with the one nearest to it. so that is praktically the explanation i was trying to give you earlier run. that was just it. so you can take this down and then look at it critically. the verb is determined by the subject close to it you are using either/or neither/nor the second subject will determine the verb.